Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. Fatimata Sano Traoré est nommée médiateur du Faso par décret présidentiel en date du 26 novembre, mais publié hier. Elle remplace à ce poste Saran Sérémé qui avait démissionné en septembre dernier pour de convenances personnelles. Fatimata Sano Traoré est magistrate. Avant sa nomination en tant que médiateur du Faso, elle occupait le poste de présidente de chambre à la cour d'appel de Ouagadougou. Elle était également présidente de l'association des femmes juristes du Burkina. Le gouvernement burkinabé a reporté la conférence internationale des partenaires pour le financement du deuxième plan national de développement économique et social, PNDS 2. Cette conférence devrait se tenir jeudi et vendredi prochain en Belgique et le report est dû, selon le gouvernement burkinabé, au nouveau variant du coronavirus et la rapidité de sa propagation en Europe. Le coût global du PNDS est estimé à plus de 19 000 milliards de francs CFA et est destiné à rétablir la sécurité et la paix, renforcer la résilience de la nation et transformer l'économie burkinabé pour une croissance forte, inclusive et durable. Moussa Diallo pilote désormais, et ce depuis hier, la Confédération générale de travail Burkina, CGTB. Il succède à Bassolma Bazé qui aura passé 8 ans à la tête de cette confédération syndicale. La passation de charge est intervenue hier à Ouagadougou. Le nouveau secrétaire général de la CGTB a pris l'engagement de défendre les intérêts des travailleurs du Burkina. Rappelons que Bassolma Bazé avait remplacé Ernest Ouedraogo de l'Union syndicale des travailleurs du Burkina qui a passé 4 mois à la tête de la CGTB. La Fédération burkinabé des patrons de boulangerie, pâtisserie et confiserie du Burkina informe de la probable augmentation du prix de la baguette de pain de 150 à 200 francs CFA. Selon la fédération, cette décision est liée à plusieurs difficultés dans le secteur, notamment la hausse du prix de la farine de 350 000 à 450 000 francs CFA la tonne. Une situation qui a entraîné la fermeture de certaines boulangeries. Elle dénonce en plus une concurrence déloyale imposée par un acteur du domaine. La fédération indique avoir tenté sans succès d'échanger avec la Direction générale des impôts et le ministère en charge du commerce. Un incendie déclaré hier à Bobo Dioulasso, dans la région de Haut-Bassin. Il s'agit de l'immeuble Wandiela Sida de Moussa Ouedraogo dit Wobgo. L'immeuble est situé en bordure du boulevard au quartier Nieneta dans l'arrondissement 11 de Bobo Dioulasso. Le bâtiment abrite des institutions financières. Les sapeurs-pompiers ont pu intervenir pour éteindre l'incendie. Pas de blessés ni de pertes en vies humaines, mais il est enregistré d'importants dégâts matériels. Pour l'heure, les causes de l'incendie sont inconnues. Le huitième sommet Chine-Afrique se tient en ce moment à Dakar, au Sénégal. Il est consacré au commerce et à la sécurité. À l'ouverture du sommet, le Sénégal a demandé à la Chine son soutien dans la lutte contre le terrorisme dans le Sahel. Dans son adresse aux participants, Xi Jinping a promis entre autres 1 milliard de doses de vaccins contre le Covid-19. Prennent part à ce sommet quelques chefs d'État, les présidents sénégalais Macky Sall, chinois Xi Jinping, congolais Félix Tshisekedi, égyptien Abdel Fattah al-Sisi, sud-africain Cyril Ramaphosa et celui des Comores, Azali Assoumani. Ouvert le 28 novembre dernier, le 8e sommet Chine-Afrique ferme ses portes aujourd'hui. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le Flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. D pʋʋsi lame ne yibeoogem sãn-biisi saban get bad kiba koɛɛsã ne mor wakat la wotone bãng tɩ Burkina Faso paama médiateur du Faso paalle bɩ bãng tɩ yaa Fatimata Sanu bãmb n lebg médiateur du Faso wã zaam n la vẽenemã pʋk wotone yaa sẽn tũ ne président du Faso yam yãkre la b noor b sẽn dɩke dɩla Fatimata Sanu bãmb n ledga Sara Sereme zĩiga dɩl Fatimata Sanu me yaa ned sẽn tar bãng minem sẽn kẽed ne sari wa tʋʋm wɛɛngẽ dɩl b sẽn ledg ned ninga wã Sara Sereme me yaa bãmb me yãka b yam wotone wilg septembre kiuga rasem pisi la wa sẽn looge tɩ b na n basa tʋʋmdã rẽ tɩ b yɩ médiateur du Faso yʋʋma naase. Burkina Faso goos neerã bãng tɩ bãmb yãka yam wotone n vɩ social ninga b sẽn da sõm n tall ne arzɛk bɛda rãmba n bao teelgo n tõoge n ges Burkina Faso na yidg n kẽng taoora na kẽndr vʋka yiib soaba b sẽn koo koɛɛg n boond tɩ PNDS 2 wã. Dɩlla ra tog n sɩng la Musa sẽn wat wotone wã n tɩ tõk arzũma sẽn wata Belgique tẽngẽ wã. Vɩɩgrã me võore b wĩndgame tɩ yaa sẽn kẽed ne coronavirus ne n paal la sẽn puk Europe zamaana t'a longrɛ t'a taoola tʋʋlem pʋgẽ wã n kɩt tɩ b ges wotone n viiga wã. Dɩl Burkina Faso sẽn baoode PNDS vũka yiib n soaba pʋgẽ wotone yaa ligdi sẽn yɩɩd milliard 200 CFA wã ligdi. Dɩl b wĩndgame ligd kãng sã n paame yaa sẽn na n dɩke n tʋme yõ-koglga wɛɛngẽ, tẽngã na gãan bãng wɛɛngẽ, arzɛkã na yidg n kẽng wa wɛɛngẽ, taoor wɛɛngẽ la b leb n ges b sẽn na n maneg woto tɩ bas ne yõ-koglga yel-gɩtɩ sẽn be Burkina Faso wã bɩ tẽngã kell n tõoge yalsa wila n tʋm n kẽng taoore tɩ yidgi n kẽng taoor me arzɛka wɛɛngẽ. Tʋm-tʋmdbã sulla bãng tẽeri tɩ bãmb paama taoor soab paal wotone bɩ bãng tɩ yaa Musa Diallo bãmba n ledga Basolma Bazie zĩigã. Dɩl tʋm-tʋmdbã sulla wotone a Basolma Bazie zĩnda tʋm-tʋmdbã sulla b taoor wotone zã yʋʋma nii woto zaam daarã a Basolma Bazie bãmb basa tʋʋmdã n kõ a Musa Diallo. Dɩla Musa Diallo bãmb sẽn deeg tʋʋmdã bala wĩndgame tɩ bãmb mia bũmb ning sẽn gũudba la beela tʋm-tʋmdbã bala tɩ bãmb na n deega b zu-loeesã tɩ yɩ bãmb zu-loeese n tʋka b taoor wotone n mao tɩ manegre tõog n kẽ. Boulangerie rãmba bãng tĩ tɩ b soaadbã wotone wã b sul kãsengã rãmba bãmb wĩndgame tɩ sã n pa gũus wotone a dipẽ wã ligdi kẽer boond tɩ buri wat n tɩ paasame. B yeelame tɩ dipẽ raooga yembre sẽn yaa wakir 60 wã a tõe n wa lebga wakir 40. Dɩl b wĩndga a võore b yeelame tɩ bur zoma zom ning sẽn tar n maanda burã tɩ b boond tɩ farine a ligda rʋʋme tɩ tonna sẽn da 60 tonna lebga 90 wotone. B yeelame tɩ yella woto wã menga a kɩtame tɩ boulangerie kẽer meng mak n kongẽ n page. B leb n paasame tɩ ned a yembr menga n yaa wags taa wotone wagsd ne bãmba n tũud tɩ pa tũud soay wotone n sãan bãmb tʋʋma. Dɩl boulangerie wa rãmb wotone b soaadbã taoor dãmb sullã b wĩndgame tɩ bãmb maka m menga b na paam sõsg wotone lempo wã taoor dãmba leb b mak b na paam sõsga ne ministère la ninga sẽn geta leebga yelle la pa tol n yãk neng ye. D sã n kẽng bobo soolem wã beed na n wĩngi lame tɩ étage a yembre n kok bugum zaam n zaabra woto. Dɩl yaa région de Haut-Bassins wã yella d sẽn gom ne yãmba yaa Musa Wedraoogo tɩ b boond t'a wʋbgme yaa bãmba n so étage a wotone. Dɩl étage a pʋda la Wẽnd sẽn yella sɩda yaa yẽ ned t'a saka pʋg la étage kãngã be Bobo arrondissement piila a yembrã pʋgã. Dɩl étage a zug me wotone ligd tʋʋm noẽ n be beene. Dɩl bugmã sẽn kok woto tɩ kibara t'a pãa pi rãmba d wʋmame tɩ ta taoola tʋʋlem pʋgẽ b siga beene b tõog n kɩɩsa bugmã. D sẽn paam kiba ning me yaa tɩ ned pa pʋgle ned me yõor pa pa yella pʋga la sãngã yɩ wʋsg la tãk wotone d nan pa bãngẽ bugmã sẽn yõka sababa sẽn yaa soab ye. Chine ne Afrique tẽmsã ad bãmb be sõsg pʋgẽ wotone wakat ninga tõnd sẽn gom ne yãmba yaa Dakare Senegal soolem wã b tigsgã pʋga b na n goma sẽn tɩ yɩɩda leebga yelle n leb n paase yõ-koglga yelle tʋʋmda meng sẽn pak raar wotone wã Senegal tẽngã rãmba bãmb zoe n kosa Chine dãmba tɩ b sõngba n yãaba tɩ b zab ne tãnsob n wẽnsa wotone biis tãmsã babga ra tɩ wilg tɩ Sahel la babsa wotone. Dɩl Chine tẽngã naaba nin-kãngã b zoe n talla pʋlms bala n taas tẽmsã la bũngi tɩ b na n toola bogd ka tɛk wotone tɩ tõoge n kõ tẽmsã wotone tɩ b zabe de coronavirus a bãaga. Dɩl tigs kãngã pʋgẽ wotone wã Chine tẽngã na bee beene, Sénégal tẽngã na bee, République démocratique du Congo na bee, Afrique du Sud na bee la nanamsa taaba. Dɩl sɛkame wotone b sẽn be a sab pʋgẽ wã a paka kiu-kãngã ra sẽn pisi la nii wã sẽn looge yaa rũnã raarame la a na n lebg n paga kulemse. Kiba yẽnda bed nusẽ la woto d pʋʋsɩ la bark n pʋʋs n zĩnd n masĩn dãmb wã barka Wẽnnaam sũsgd laafɩ.